To znowu ja rzecz powinna. 7 raz. Śmieszny level. No to jest jakaś budynka. To jest tutaj. Wyobraź się od robu. Musimy coś pomóc. Musimy. No. Tak i tak to jest co to. I kiepski ten występuje. Tutaj pogadamy do sprzedaży dla wszystkich. I jeszcze na jego komentarze, on robi coś na odbiór. Yeah. Nie musi tam polecieć, ale... No co z to pojechać? Udało się. Jest ten bugajmer. Zły i znikł. O, kurczę. Proszę na jego taka. Uciec. Zły Maciek mówił ten werset. I się obraził na wszystkich. Chodźcie do szkoły, bo szkoła jest trochę taka dziwna. No, Radek się obraził na nas, bo nie może chodzić do szkoły, bo... No, a kurde. Dobra, tyle. Mamy 8 łapek w dół. Siema.